Brunthar Gradam Ceoil TG4 Nicky agus McAuliffe as Conda Cherry, tá suas le gas gor Bliana catcha ag Nicky agus mar winchadi Ceoil. Like Ceoil or Saoil riamh, like hus Nicky ag múna Ceoil in nédig seachta agus hus nís héin nédig seachta cúig. So tá méidig bháil Ceoil a hín. Tá clú agus cáil bunte ama ag Catherine McEvoy mar winchar Ceoil ag a heirithe mar waistir ar an nadag wór is stíl llígí ras Comaoine. Sin boxadar Conor Connolly ó raithid an chláring in McAuliffe Ceoltóir ág TG4 Gradam Ceoil. Is mór an onar domsa agus McLán agus gunta na McAuliffe freshen, so yeah, fi mi an sása sin. Ó chundai an chláir a bhuachas tá leicead Bliana catcha a London ag Brendan Mulkere mar winchar Ceoil a dag a lorug ar chuid mhór Ceoltóirí agus a chahar. Tá na mhór ar frína ní Dhomhnaill mar Amhránaí agus mar Ceoltóir le grúpi mar Scara Bray agus an Bothy Band agus tá si ag fáil a handa sin nes mar humard ar Ceoil den Sky. Sir Thomas McCarthy atá Gradam Amhránaí 2019 a bhranú. Tá stíl bhuiléigh an Amhránaí seo de chuid an Ceoil a rugu a ganda í bháilí a chaid bliantaí a London is ambassador ionta de hebras Amhránaí arta an Ceoil. Seo an búch foiointe gan schedule Ceoil sin I ritna Bliana agus tá lucht fechan a damda is amsithe ag na Gradam. Tá daoine a fechan tearan ó chuile hir ach ó America agus an Ratan a go háirithe. Agus is mar sin mar tásúil an ghfuil TG4 a cabhrú le iarachtaí atá ar siúl. Ar fud na tíre le éan a danganú mar áit ionta cultúra, áit ionta Ceoil, áit gur féidir le torasóirí tacht agus am iontach lóchar a bheith acu sa tíre seo.